Halo guys, selamat datang di Basa Vlog. Nah, pagi ini kita sudah sampai di bandara. Tadi jam 4 subuh kita udah mulai siap-siap dan jam 5 pagi kita sudah berangkat ke bandara karena jarak dari hotel ke bandara itu cukup lumayan ya teman-teman. Makan waktu sekitar 1 jaman. Jadi kita memilih berangkat lebih awal biar kita menanti di bandara aja. Nah, terlihat di video ya teman-teman, pas di bandara kemarin tuh kita bertemu dengan Dokter Terawan. Sepertinya beliau akan terbang, tapi saya tidak tahu ya kemana terbangnya. Nah, di sini aku hanya melihatnya dari jauh aja, cuman video dari jauh aja, nggak mau mengganggu gitu ya, karena beberapa orang saya lihat sudah nyamperin gitu. Nah, di sini beliau mungkin menunggu masuk paling akhir biar gak repot mungkin ya, karena duduknya paling depan jadi masuknya paling akhir aja. Nah, sekarang sudah giliran kita untuk masuk ke pesawat. Jadi pesawat kita itu berangkatnya pukul 7.20 ya, dan kita sampai di bandara itu sekitar jam 6 gitulah. Jadi nggak terlalu lama sih sebenarnya menunggu di bandaranya. Ini Mbak Saulina pagi-pagi udah kita boyong masih tidur, dia udah kita angkut ya, karena memang udah jadwalnya kita pulang. Sebenarnya ini udah ditunda sih, jadwal kepulangan kita harusnya tanggal 17 Agustus kemarin, tapi karena dirasa kayak masih kurang, makanya kita tambah lagi waktunya sekitar 1-2 hari lagi. Dan sekarang kita sudah sampai di dalam pesawatnya dan sudah dapat tempat duduk juga. Di sini Mbak Saulina mau pasang sabuk pengaman sendiri ya. Jadi dia udah mandiri, bisa pasang sendiri itu sabuk pengamannya. Dan gak lupa juga mobilannya harus ikut masuk ke dalam seatbeltnya gitu ya. Nggak terasa ya teman-teman, seminggu di Jakarta rasanya seperti sehari aja, tiba-tiba udah pulang aja gitu ya. Memang perjalanannya cukup panjang, mulai dari Pontianak ke Surabaya, lanjut ke Jakarta, dan sekarang kita akan kembali lagi ke Pontianak. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all
down beside you, I would, I would, I would, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. Selamat datang di Bandara Supadio Pontianak. Dan kita sudah mendarat dengan selamat ya teman-teman, puji syukur. Dan ini dia Bandara Internasional yang ada di Pontianak. Setelah melanglang buana kurang lebih 2 minggu ya teman-teman, akhirnya kita kembali lagi ke Kalimantan Barat. Tapi ya perjalanan kita gak cukup sampai di sini aja, karena setelah ini kita harus menempuh perjalanan darat lagi kurang lebih 6 jam. Pokoknya ini masih sambung menyambung, kalian ikutin aja sampai perjalanan ini selesai ya. Oke, di sini kita sedang menunggu pesawatnya benar-benar berhenti, parkir dengan sempurna gitu ya. Dan teman-teman bisa lihat di sini ada pesawat kecil Wings Air. Biasanya pesawat ini yang digunakan untuk bawa penumpang ke Bandara Putu Sibau gitu ya. Jadi di Putu Sibau itu sebenarnya ada bandara, tapi untuk jadwal penerbangannya itu tidak pasti ya teman-teman. Tergantung dari banyaknya penumpang gitu ya. Kalau misalnya penumpangnya sedikit, biasanya kadang di cancel gitu ya penerbangannya.
Untuk jadwal penerbangannya sendiri itu cuma 2 kali seminggu ya teman-teman, dan itu ada di hari Rabu dan hari Minggu gitu. Nah, karena kebetulan kita memang bawa mobil ya kemarin ke Pontianak, jadi kita tidak pakai pesawat. Sebenarnya belum pernah sih kita cobain pakai pesawat, selain karena harganya mahal. Kita lebih milih jalan darat aja sih, karena lebih enak aja walaupun capek gitu ya. Di sini kita masih nunggu ya teman-teman, karena masih ramai orang antri buat keluar. Jadi biar nggak berdesak-desakan, kita duduk aja dulu di kursi sampai antriannya sepi, karena kita bawa anak kecil ya, kasihan kalau dibawa berdesak-desakan ngantri atau juga bakalan keluar semua ya kan. Jadi kita nunggu aja di tempat duduk kita. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Nah teman-teman, akhirnya kita sudah keluar dari pesawat dan sudah di dalam bandara. Sebelum ambil bagasi karena lihat ada spot bagus buat foto, jadi mereka foto-foto dulu ya. Dan selesai itu kita menuju tempat pengambilan bagasi. Setelah selesai ambil bagasi, ini kita menuju pintu keluar ya, karena sudah ditunggu. Kemarin kita titip mobil sama temannya Papasa, jadi kita dijemput untuk sekalian kasih antar mobilnya gitu ya. Dan setelah dari sini kita lanjut lagi perjalanan darat, pulang ke perbatasan. Ikutin terus perjalanan kita sampai nanti tiba di Nangabadao, perbatasan Indonesia. Nah teman-teman, sekian dulu ya untuk hari ini. Nanti aku akan update lagi ke kalian. Jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya biar kalian gak ketinggalan video baru dari kami. Sampai jumpa.